Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ma'alif rahimahullah. Wal farqu baina tanqihil manat wa tahdidil manat wa takhrijil manat. Wal farqu tay perbedaan baina tanqihil manat ing dalam antarane tanqihil manat wa tahqiqil manat lan tahqiqil manat wa takhrijil manat lan takhrijil manat. Apa perbedaan istilah-istilah ini? Kalau naqaha itu kan menyeleksi ya. Tanqih itu menyeleksi. Tahqiq itu kalau secara bahasa kita sederhanakan maknanya tahqiqul manat, menerapkan manat, menerapkan tahqiq, nyataake artinya apa? Menerapkan. Mengaplikasikan. Manat suatu hukum di dalam furu', atau memastikan adanya manat di dalam furu'. Takhrij itu mengeluarkan manat, mengeluarkan ilat hukum dari hukum asal, dari teks. Apa perbedaannya? Iku anna tangki hal manat, maksudnya tangki hal manat huwa ya tangki hal manat iku ta'yinus sabab, nentokake sebab allazi kang ana to kang gantungake sapa sari usare al hukma ing hukum bihi kelawan allazi oleh nentokno mau min bainil awsafi saking antarane biro-biro sifat al mazkurah kang den tutur finnas ing dalam nas. Sifat-sifat yang disebutkan di nas itu diseleksi mana yang paling layak untuk menjadi ilat. Nah, caranya menseleksi bagaimana? Bihadfi ma kelawan buang perkara la yasnu kang ora patut apa ma minal ausofi saking biro-biro sifat ghairil mu'tabarah kang ora den wilang-wilang apa ausof. Ini tangkihul manat. Bagaimana contohnya kemarin sudah kita sebut. Nah sekarang tahqiqul manat itu apa? Tahqiqul manat bagaimana yang saya katakan tadi, menerapkan atau memastikan adanya ilat hukum asal berada di far'. Ini namanya tahqiq, mengaplikasikan. Wa tahqiqul manat huwa ya tahqiqul manat iku an-nadharu ningali utawa an-nadharu mengkaji fi ma'rifati wujudil illati ing dalem ngawruhi anane illat fi ahadis suwari ing dalem pira-pira ijen-ijene surah al-far'iyah kang bangsa far' allati kang yuradu kang den karepake apa qiyasuha ngiasake ahadus suwar ala aslin ing atase asal suci. Contoh sederhana, ketika sampean ingin mencari tahu hukumnya apa namanya, narkoba itu bagaimana? Apakah haram atau makruh atau jawaz? Di sana ada ada asal yang berupa aklus sum itu haram, memakan racun itu haram. Begitu juga ada sabda la dororo wala diroro.
kita tahu keharuman doror kepada diri sendiri itu manat hukumnya adalah doror. Keharuman menyakiti diri sendiri itu manat hukumnya, ilatnya adalah doror. Nah, sekarang kita teliti di dalam narkoba ini ada doror sebagaimana dalam racun, ada doror sebagaimana di dalam minuman keras, ada doror sebagaimana di dalam perkara-perkara yang mudoroti, yang dapat mematikan. Kemudian ditelaah, dilihat, oh ternyata narkoba memiliki doror yang sama dengan doror di dalam racun, di dalam minuman-minuman keras, dan seterusnya. Nah, proses inilah dinamakan tahqiqul manat, memastikan adanya manat hukum atau ilat hukum di dalam far' untuk mengkiaskan far' itu terhadap asal tujuannya. Ini namanya tahqiqul manat. Nanti ini contohnya nabas. Sawaun iku padha uga akana utawi yen ta ana apa illatul asli, illat asal iku mansusatan kang dinas au mustambatan utawa mustambatoh din kali. Contone kan nazari kaya ningali fi tahaqqul iskari ing dalem nyatakake mendem alladzi kang huwa kang utai alladzi ku illatu tahrimil khamri, illate harame khamr, nyatakake fi ayyi nabizin ing dalem endi-endine badhek akhir kang liya masnu'in kang den gawe, kang den produksi min tamarin saking kurma au sa'irin utawa gandum. Nah, dari siwalan dan lain sebagainya. Ini dipastikan. Ketika ditemukan bahwa nabit yang lain ini juga memiliki sifat yang sama berupa iskar, maka bisa dikiaskanlah. Proses memastikan adanya ilat iskar di dalam nabit yang lain ini namanya tahqiqul manat. Wat tahaqquq lan kaya ningali ing dalem apa nyatakake min annan nabas saking temen sutuhune wong kang gali kuburan, nabas wong kang gali kuburan. Apa nabas iku? Sariku akfanil mauta. Sariku akfanil mauta rupane wong kang nyolong pira-pira kafane pira-pira mati. Iku yu'addu den wilang-wilang sapa nabas sarikon ing maling. Tujuanil iqamatil haddi krana jumenengake had alaihi ing atase nabas. Nah ini. Ilat hukum dari wajibnya qat'ul yad kepada sarikoh, kepada sarik, as-sariku was-sarikatu faqtu aydiyahuma. Ini ilat hukumnya adalah akhdhul mali bizulmin khufyatan, ya kan? Mengambil harta orang lain tanpa hak dengan sembunyi-sembunyi. Nah, itu ilat hukumnya. Manatul hukmnya kan di sana. Ilatnya kan di sana. Ilat daripada wujubu apa? Iqamatil had alaih. Sarikoh ini. Takrifnya sarikoh kan seperti itu. Akhdhul malil ghair bizulmin atau biduni iznin khufyatan. Ada min hirzi misli ya. Ada min hirzi mislinya juga ya. Akhdhu malil ghair min hirzi mislih apa? Khufyatan ya. Bizulmin khufyatan. Mengambil harta orang lain dari tempat simpanannya
tempat penyimpanannya secara zalim dan secara samar. Itu sarikoh. Nah sekarang ilat itu kita pastikan apakah ada di dalam kasus nabas, orang yang menggali kuburan untuk mencari kafannya, mengambil kafannya. Para ulama juga sama. Itu akhdhu malil ghair min hirzi misli. Hirzi misli ini apa kafan ya ning kuburan ini jero. Kemudian khufyatan. Oleh karena itu nabas bisa dikiaskan kepada maling seperti biasanya di dalam hukum iqamatil had. Ini caranya, proses itu namanya apa? Tahqiqul manat. Wa tahaqquq lan nyata'ake min anna illata i'tizalin nisa. Saking temen sutune illate ngadohi wong wadon fil mahidi ing dalem wektu haid. Wa huwa al-adza. Wa huwa utawi wa huwa utawi illatu i'tizalin nisa iku al-adza. Menyakiti. Iku al-adza menyakiti. Iku maujudun dan temu apa illah fil nifas ing dalam nifas, juga ditemukan di dalam nifas. Kalau ilatnya itu adza, keharaman kita untuk mengumpuli perempuan saat haid, maka dalam waktu nifas juga sama, perempuan akan tersakiti ketika dikumpuli. Ini namanya proses ini tahqiqul manat. Wa amma takhrijul manat, wa hakadha seterusnya itu manat. Bisa sampai apa? Kembangkan sendiri contohnya. Pokoknya prosesnya seperti itu. Tahqiqul manat ini. Wa amma takhrujul manat, anapun utawi takhrujul manat iku fa mangko utawi takhrujul manat iku an-nadharu ningali. Ngangen-ngangen wal istihadu lan istihad fi istimbatil wasfi ing dalem gali sifat al-munasib kang mantesi. Mantesi lil hukmi maring hukum alladzi kang warada kang tumeka bihi lawan alladzi apa an-sunnas awil ijma'. Tujuan istidbat tadi, tujuan istihad tadi liyuja'ala supaya untuk den dadekno apa wasful munasib, den dadekno illatan ing illat lil hukmi kudu hukum. Bi ayyi tariqin kelawan didine dalan min turuki masalikil illah saking pira-pira dalane nggon ngambai illat. Kal munasabah kaya tarik munasabah, kal munasabah kaya apa munasabah, kaya dalan munasabah awis sabri utawa dalan sabr wa taqsim. Fa huwa mangko utawi tahrijul manat iku khusus bil ilal iklan pira-pira al mustambatah kang den istimbati, kang den gali. Kalau tahrijul manat ini makna secara umum daripada menggali illat yang mustambatah, bukan ilat yang mansusoh. Sebagaimana yang saya kemarin bahwa ilat itu secara umum terbagi menjadi dua. Ada yang mansusoh, ada ilat yang mustambatoh. Nah, ilat yang mustambatoh ini suatu ilat yang tidak disebutkan di dalam nas, tidak disinggung dalam nas. Ini ilat yang mustambatoh. Nah, proses untuk mencari ilat mustambato ini dengan banyak cara. Teorinya banyak. Ada kalanya munasabah, ada kalanya dengan proses teori sabr wa taqsim, ada kalanya dan banyak lagi cara-caranya. Banyak lagi cara-cara yang lain. Tapi di sini tidak sebutkan. Lah, semua proses penggalian ilat yang mustambatoh ini bisa disebut pula takhrijul manat, mengeluarkan ilat hukum dari hukum, mengeluarkan atau mencari tahu, takhrij itu mengeksploitasi ilat hukum dari nas, seperti itu. Contoh-contoh ka istikhrajut ta'mi,
Kaya ngetokake sifat ta'miyah, sifat makanan, awil quti utawa sifat qut, makanan pokok, awil kaili utawa sifat kel takaran bin nisbati kelawan den nisbatake li tahrimi riba maring kaharamane riba biwasati sabrit wa taksim kelawan dalan sabru wa taksim. Nah, kemarin sabru wa taksim. Apa? Sabru wa taksim apa kemarin? Apa namanya? Menjaring atau mengumpulkan beberapa sifat kemudian menseleksi sifat-sifat yang telah dikumpulkan. Nah, ini namanya sabru taksim. Ada kaitannya dengan itu. Wal ijtihad lan kaya ijtihad fi isbati qaulil qatli ing dalam netepake anane mateni alamat kang sengaja al-udwan kang nganiaya iku illatan illat liwujubil qisasi kedue wajib qisas fil jinayati ing dalam jinayat ing dalam tindak kriminal bil alati kelawan alat al-muhaddadah kang landhep al-muhaddadati kang landhep kasaifi koyok pedang wasikin lan peso wa nahwi malan sepadane sef wasikin tombak terus apa jenenge panah dan lain sebagainya, bambu runcing itu semuanya masuk ke alat muhaddadah ya, karena tajam. Kalau istul bundukiyah ini khilaf ulama ya. Para ulama muasir itu terjadi khilaf. Bundukiyah, tembak ini termasuk alat yang muhaddadah atau alat yang musaqqal sebenarnya. Karena peluru itu kan peluru ya ada yang modelnya muhaddadah, ada yang tidak. Dia itu melukai itu karena ketajaman dari peluru atau karena cepatnya angin atau dorongan angin yang sangat kuat sehingga melukai tubuh. Itu terjadi perkhilafan. Tapi sepertinya kok lebih dekat ke muhaddadah, tergantung jenis tembaknya itu, tergantung jenis pistolnya. Kalau tembak manuk itu, tembak manuk itu kan gak landep ya. Orang muhaddadah itu, peluru ini gak muhaddadah. Dia bisa melukai karena dorongan angin. Aqsamul qiyas. Sekarang kita selesai membahas tentang masalikul illah, kita bahas tentang pembagian kias, macam-macam daripada kias. Yang qasimu kabagi apa kiasu kias ila kiasin aula maring kias aulawi wa kias adna lan kias adna wa kias musawin lan kias musawi. Wa yang qasimu lan kabagi apa kias aidun halimane ila kiasin jali wa kiasin khafi. At-taqsimul awal, pembagian yang pertama. Yang qasimu kabagi apa kiasu kias bihasabi miqdari wuduhil illah, kelawan milang-milang kira-kirane pertelane illat, wa khafaiha lan samari illat, wa tawafuriha lan nuhonine illah. Ngene, wa tawafuriha lan nuhonine illah utawa lan wujude illat ngono penan fil far'i ing dalam far'. Makna mafhum ya, makna apa mafhum. Fil far'i ing dalam far' kebagi ila kiasin aula maring kias aula wa kiasi adna lan kias adna wa kias musawin lan kias musawi. Ada 3. Jika kita membagi kias dari sisi jelas dan samarnya illat di dalam hukum asal, dan dari sisi kuat dan tidaknya illat keberadaannya di dalam far', maka terbagi menjadi 3. Ada kias aulawi, kias adna, kias musawi.
Apa kias aula? Kiasul aula utawi kias aula huwa ya kias aula iku ayyakuna. Yen to ana apa al far'u fara fihi ing dalem kias aula iku aula le utama. Le utama bil hukmi kelawan hukum minal asli katimbang asal. Kenapa? Likuwatil illah krana kuwate illat fihi ing dalem far'. Kias aulawi itu apabila far'nya ini lebih aula, lebih utama untuk diberi hukum. Kenapa kok lebih utama diberi hukum? Karena illat atau wasof yang berada di far' ini lebih kuat daripada wasof yang ada di dalam asal. Contoh yang sederhana masalah uf ya. Masalah uf. Mislu kiasid dorbi madaake ngiasake mukul. Ngiasake mukul ala ta'fifi ing ngatasé ngucap uf. Jameknya apa? Titik temu di antara keduanya atau ilatnya apa? Bijamil idzai kelawan jamek rupa nyakiti. Tentu faddur monggo utawi mukul iku aula lahu ta'ama bitahrimi kelawan hukum haram min ta'fifi katimbang saking ngucap uf li siddatil idzai krana bangete nyakiti fihi ing dalem dorok. Lebih menyakitkan memukul daripada hanya berucap uf kepada orang tua. Ya kan seperti itu. Lah maka memukul lebih aula haramnya, lebih apa? Lebih kuat keharumannya seharusnya. Ya kan? Lebih utama untuk diharamkan karena lebih menyakitkan. Faidza kana mungkin dalem nalika ana apa qaulu uffin ucapan uffikum manhiyan anhu den larang apa anhu uff fi qauli ing dalem pengendikan Allah taala fala taqul lahuma uffin lahuma fala taqul lan ucap sapa sira lahuma maring walidaik uffin ing uff ya fa'aula mongko utawi kang luwih utama bin nahyi kelawan den larang apa anhu al iku ad-darbu mukul. Mukul lebih utama untuk dilarang. Wa hadza utawi iki kias aulawi iku yusamma den arani sesek baleni. Wa hadza utawi iki kiasud darbi ala ta'fif kiasud darbi ala ta'fif iku yusamma tin arani apa hadza inda Syafi'i ing dalem Imam Syafi'i al qiyasa fi tin arani al qiyasa ing qiyas fi makna al asli ing dalem makna asal. Utama balik rangan luweh enak nang sing umum wae. Wa hadza ai qiyasul aula ya. Qiyasul aula itu menurut Syafi'iyah disebut qiyas fi makna asli ngono ya. Ya, ngono. Lu enak kepada yang lebih umum. Langsung jangan ke contohnya tapi langsung kepada qiyas aulawinya. Kalau qiyasud darb ala ta'fin kan contohnya. Wa hadza utai qiyas aula iku yusamma inda Syafi'i al qiyasa fi makna al asli. Qiyas fi makna al-asli disebut qiyas fi makna al-asli. Lah kalau indal Hanafiyah wa indal Hanafiyah indal ulama Hanafiyah dilalatan nasi ing dilalatun nas au mafhum al-muwafaqah atau mafhum muwafaqah. Ini kalau menisbatkan ini kepada Syafi'iyah secara umum sepertinya tidak ya. Karena yang mengistilahkan al-muwafaqah mafhum muwafaqah ini adalah qiyas itu Imam Syafi'i. Tapi pengikut Imam Syafi'i banyak yang berbeda pendapat dengan beliau untuk masalah ini, untuk istilah ini. Jadi kaul jumhur memang kaul asoh, kalau sampai baca di Ghayatul Usul kaul asoh ini mengatakan mafhumiyah ya, bukan qiyasiyah. Syafi'i memang mengatakan qiyasi menurut akan tetapi menurut Syafi'i itu qiyasiyah. Ini loh.
proses ini kalau menurut Imam Syafi'i itu namanya kias ya. Kalau menurut kaul ashah atau jumhur ulama mengatakan itu mafhumiyah. Wa qiyasul musawi lan kias musawi wa ya kias musawi kuma perkara kana kang ana apa al faraq fihi ing dalam kias iku musawian kang madani lil asli maring asal fil hukmi ing dalam hukum min ghairi tarjihin alaih saking tanpa ngunggulake alaihi ing atase apa jenenge al aslu. Tidak ada yang lebih unggul karena rata sama. Mislu qiyas ihraqi malil yatim padane ngiyasake padane ngiyasake ngobong bandane anak yatim ya den kiasake ala akli ing atase mangan malil yatim bijami itlafi kelawan jamek rupa ngrusak fi kullin ing dalem saben-saben suci minhum saking ihraq lan aklu minhum saking ikraq lan aklu ihraq lan aklu fayahrumu ko haram apa al-ihragu ngobong bandane anak yatim kal akli kaya mangan. Ini kiasnya musawi. Far'nya tidak lebih utama daripada al-aslu, tapi apa? Sama, rata, apa? Imbang antara far' dengan al-aslu ini imbang, sama-sama memiliki sifat yang sama, sepadan, tidak ada yang lebih utama, tidak ada yang lebih aula. Wa qiyasul abdi lan padane ngiasake kaula alal amati ing atase budak wadon. Fitan sifil ukubati ing dalem nyeparo hukuman idza artakaba ing dalem nalikane nglakoni sapa abet ma ing perkara yujib kang natrapi apa ma al hadda ing den had den hukum had liqauli karena pengendikan Allah taala fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma 'alal muhsanati minal adzab. Fa in ataina kalau lamun toh nekani sapa amat bifahishatin kelawan dosa zina kelawan dosa rupa zina fa alaihinna mongko iku wajib ing atase amat nisfuma utawi separone hukuman alal muhsanati ing atase pira-pira wadon kang merdeka minal adzabi yatani saking azab. Ini antara amat dan abad tidak ada yang lebih aula menjadi rik karena semuanya apa sama-sama budaknya, budak laki-laki dan budak perempuan, tidak ada yang lebih aula menjadi budak, semuanya kan apa sama-sama budak. Padha karo manusa nggak ada yang lebih manusia, ya semuanya padha-padha manusa, nggak ada yang lebih apa manusia, kamu setengah manusia, nggak ada, rata. Wa qiyasul adna lan qiyas adna wa ya qiyas adna iku ayyakuna yen ana apa al farfara fihi ing dalem qiyas adna iku adzafa luwe apes luwe apa jenenge luwe lemah, lebih lemah, lebih rendah fi illatil hukmi ing dalam illati hukum min asli ketimbang samping asal. Ai annahu tegese temen sutuhune far iku akon luweh sithik apane irtibaton pertaliane apane irtibaton apa korelasine utawa pertaliane bil hukmi kelawan hukum minal asli ketimbang saking asal. Fafil asli mongko ing dalem asal takunu ana apa illatu illat iku aqwalu kuat wa fil fathi lan ing dalem fara iku ad'afa luweh apes. Contohnya mislu qiyasit tufah padane ngiasake apel ngiasake alal burri ing atase gandum bijami'at ta'mi kelawan jamek rupa panganan bijami'at ta'mi kelawan jamek rupa panganan fi kullin ing dalem saben-saben suci minhuma saking tufah lan bur li tahrimit tafadhul krana harame punjulan fihima ing dalam tufah lan bur.
wa mislu ilhakin nabi lan padane ngiasake nabi bil khamri kelawan khamr fi tahrimi syurbi ing dalam harami syurub wa ijabil haddi lan wajib had. Antara khamr dan nabid ini tidak mesti ya, sebenarnya tidak mesti. Ini hanya penilaian mu'allif saja kalau menurut saya, bahwa dalam contoh nabid dan khamr ini sifat iskar di dalam nabid lebih adaf daripada khamr. Tidak mesti sebenarnya, tidak mesti. Karena tergantung nabidnya ya. Tergantung nabidnya, apakah dari tamar, kalau dari kelapa, kalau dari siwalan itu malah keras itu. Towa itu kan lebih keras kayaknya daripada anggur. At-taqsim tsani. Pembagian yang kedua, yang qasimu kabagi apa al-qiyasu qiyas bi'tibaril quwah kelawan milang-milang kuat wat tabadurilan cepet ila dhihni maring ati ila qiyasin kabagi ila qiyasin jali maring qiyas jali wa qiyasin khafilan qiyas khafi. Kemudian pembagian qiyas yang kedua ini dari sisi kuat dan cepat, kuatnya qiyas dan cepatnya memahami qiyas itu. Ini terbagi qiyas jali dan qiyas khafi. Artinya ngeten. Terkadang seseorang itu bisa menyamakan satu perkara dengan perkara yang lain dengan spontan, dengan tanpa pemikiran yang yang mendetail. Ini sudah bisa menghukumi, sudah bisa mengkiaskan, sudah bisa menganalogikan. Ya seperti contoh. Seseorang yang tidak belajar qiyas pun sudah paham bahwa ketika mengatakan itu dilarang, maka memukul itu juga dilarang. Tanpa berpikir jauh, seseorang itu sudah bisa paham hal itu. Oleh miso yai gak oleh apa maneh jotos kan sudah bisa paham. Nah, ini namanya qiyas jali seperti itu contohnya. Nah, jadi orang awam pun sudah paham, sudah bisa memahami kalau dorab memukul ini juga dilarang sebagaimana mengatakan tabadur ila ini cepat untuk dipahami, terbesit di dalam hati. Wal qiyas utawi qiyas al jali indal fariqil awal ing dalam mungguhe kelompok al-awal kang pertama wa hum mutai fariqul awal iku Syafi'iyah ulama madzhab Syafi'i wa ya qiyas jali iku ma qiyas kanan kang ono apa alillatu illat fi ing dalam qiyas iku mansusatan tinnas au ghairu mansusatan au ghairu mansusatin utawa kang ora tinnas. Akan tetapi meskipun tidak dinas walakin quti'a tetapi neden pasteake fihi ing dalam alhamdulillah qiyas jali binafyi taksiril farik apa nafeake oleh ngelabeti perkara kang bedakake bainal asli ing dalam antaranya asal wal fari' lan far'. Itu qiyas jali menurut Syafi'i, Imam Syafi'i. Menurut mazhab Syafi'i, qiyas jali adalah suatu qiyas yang illatnya itu mansusah,
Atau setidaknya kalau tidak mansusoh, illatnya mustambatoh, akan tetapi bisa dipastikan atau diyakini bahwa perbedaan antara aslu dan fara' tidak mempengaruhi di dalam perbedaan hukum, tidak mempengaruhi di dalam hukum. Contoh ini contoh yang apa? Contoh yang ghairu mansusoh tapi quti'a binafyi ta'siril fariq. Mislu qiyasil amat, padane nyiasake budak wadon alal abdi ing atase budak lanang, nyiasake fi sirayatil idki ing dalem brenteke merdekaake minal ba'di saking sebagian budak, saking sebagian ilal kulli maring sekabehane. Nah, jadi budak ini kan ada istilahnya, kan ada muba'at, ya kan. Muba'at itu artinya bagaimana? Sudah dimerdekakan tapi separuh badannya. Nah, belum 100% dimerdekakan, ini muba'at. Nah, ini Kanjeng Nabi pernah secara implisit ya, secara langsung menerangkan keutamaan membantu memerdekakan budak yang sudah merdeka separuh, budak muba'at istilahnya, budak laki-laki tapi yang disebutkan di sana. Nah sekarang amat apakah juga sama? Ketika ada amat yang muba'adah, apakah juga sama? Ada fadilah, ada keutamaan untuk membantu memerdekakannya? Dikatakan sama. Karena perbedaan jenis dalam masalah ini, perbedaan jenis kelamin dalam masalah ini tidak mempengaruhi hukum. Fi hadisi man a'taqa syirkan lahu fi abdin wa kana lahu malun yablughu thumunal abdi tamanal abdi quwimal abdu alaihi qimata adlin. Ini mesti kalau sing kurang ini. Man utawi sapane wong iku ataqo merdekaake sapa man syirkan ing sekutonan lahu kedue man fi abdin ing dalam kawula fakana nuli ono iku lau kedue man malun apa bondo ya bluku kang apa sampai apa mal kang tumeka apa mal samanal abdi ing regone abet ya kuwi mah mongko den rega-rega sapa al abdu abet alaihi ing atase saman mau qimata adlin kelawan kimah kang adil ngono. Qimah ta'adlin ay qimah istiwa la ziyadah fiha wala naqsin. Qimah kang adil. Kelawan qimah atau rego kang adil yang apa namanya yang standar, rego pasaran qimah ta'adlin ini.
Jadi intinya di dalam hadis ini intinya ya apa? Abd yang separuh dirinya itu merdeka, ini bisa dibantu untuk dimerdekakan separuhnya lagi. Nah, intinya seperti itu. Nah, sekarang amat ini apakah juga sama seperti abd? Dikatakan sama. Kalau abd itu bisa seperti itu, amat seharusnya juga seperti itu, meskipun toh beda jenis kelamin. Li'annal fariqa karena temen sutune perkara kang bedakake bainahuma ing dalam antarane amat lan abad wa ya fariq iku adzukurah sifat dzukurah wal unusa lan sifat unusa, perbedaan jenis kelamin, sitoke lanang sitoke wedok. Lah ini wala ta'zira lan ora ana perkara kang nglabeti iku maujud, wala ta'ziran orang nglabeti iku maujud li hadzal fariqi maring iki perbedaan syar'an ing dalam cara syara'i fi ahkamil itqi ing dalam hukum pira-pira hukum merdekaake. Kalau dalam masalah hukum itak memang tidak ada bedanya antara dzukurah dan unsa. Wa mislu qiyasid durbi, contoh lain, wa mislu qiyasid durbi lan padane ngiasake mukul alat ta'fif ngantasi ta'fif fit tahrim ing dalam hukum haram fil misal ing dalam contoh ashabiki kang dingin. Ini namanya qiyas jali. Wal qiyas lan utai qiyas al jali ku yasmalu mengko apa qiyas jali kulan ing saben-saben suci minal qiyas al musawi wal qiyas aulawi. Nanging qiyas musawi dan qiyas aulawi. Oke. Ini. Wal qiyas khafi. Sekarang yang kedua qiyas khafi. Wa yo qiyas khafi iku qiyas lam yuqta kang ora den pastekake fi ing dalem ma apa binafwi ta'siril fariq. Nafeake oleh nglabeti perkara kang bedakake bainal asli ing dalam antaran asal wal fara' lan fara'. Ini qiyas khafi. Ketika perbedaan antara asal dan fara' ini tidak bisa dipastikan apakah ini mempengaruhi di dalam hukum atau tidak, ini disebut qiyas khafi. Disebut qiyas khafi. Idza kanat ing dalem nalikane ana apa illatu illat fihi ing dalem qiyas khafi iku mustambatatan kang den istimbati min hukmil asli saking hukum asal. Contohnya mislu qiyasil qatli padane qiyas mateni ngiasake mateni bil musaqqal kelawan benda berat benda berat ya. Kalau saya maknai biasanya kalau nggak benda berat ya apa? Benda padat. Benda padat atau benda berat, musaqqal ini. Batu itu kan benda padat, benda berat. Artinya dia itu melukai itu bukan karena apa? Membunuh itu bukan karena ketajamannya, tapi karena apa? Hantamannya tadi. Karena beban yang dihantamkan itu. Kal khosabi koyok kayu wal hajari lan watu. Ini benda apa? Benda tumpul yang berat, benda padat. Dan qiyasno alal qatri ing atase mateni bil muhaddad kelawan alat kang landhep kasilahi koyok pedang. Bijamil qatli al amad al udwan kelawan jamek rupa mateni kang sengaja kang nganiaya. Ijabil kisosi krono wajibake kisol fil musaqqal ing dalem Allah musaqqal ing dalem qatl musaqqal ing dalem mateni musaqqal apa dengan benda padat. La fa inal fariqan saya ingin nih yang ada di dalam nas atau kasus yang terjadi, yang banyak terjadi itu kan pembunuhan dengan menggunakan alat tajam, senjata tajam, menggunakan senjata tajam, entah itu pisau atau pedang, tombak atau apa namanya
panah. Nah sekarang ada kasus pembunuhan dengan menggunakan batu atau menggunakan kayu yang tumpul. Ini apakah bisa disamakan hukumnya? Apakah keduanya ini bisa disamakan hukumnya di dalam wajibnya kisos? Dari sisi keduanya ini sama-sama memiliki ilat yang sama, yaitu qatl amad udwan, sama-sama pembunuhan secara bengis dan disengaja. Akan tetapi dari sisi yang lain, pembunuhannya caranya tidak sama, alatnya tidak sama. Satu menggunakan alat yang memang bisa membunuh, yaitu pedang. Satunya menggunakan batu. Nah, ini kan ada perbedaan ini keduanya. Nah, dikatakan di sini perbedaannya apakah ada taksir atau tidak dalam kasus ini masih terjadi perbedaan di antara ulama. Makmilone ulama Hanafiyah dalam kasus musaqqal ini, al-qatlu bil musaqqal, mereka tidak mengatakan al-qatlu bil musaqqal itu wajib dikisos. Orang yang membunuh dengan benda padat ini tidak wajib dikisos menurut mereka. Karena menurut mereka perbedaan alat ini mempengaruhi di dalam perbedaan hukum. Kalau menurut kita Syafi'iyah ini tidak mempengaruhi. Nanti fa'inal fariqo engko temen sutune perkara kang bedakake bainal musaqqal wal muhaddad, ing dalam antarane perkara kang abot wal muhaddad lan perkara kang landhep iku lam yuqta ora den pastekake apa bi ilgha'i ta'sirihi kelawan nganggurake utawa batalake oleh ngelabeti farik lam yuqta minas sari saking sari bal yajuzu balik wenang apa ayakuna yen to ana apa al fariqu perkara kang bedakake iku mu'assiron kang ngelabeti mempengaruhi dalam hukum. Oleh karena itu liza krono are iki ya juzu ayakun al farik mu'assir lam yujib ora majibake sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah al qisas ing qisas fil qatli ing dalam mateni bil musaqqal mereka. Wal qiyasu lan utawi qiyas al khafi titik. Nah, kalau menurut Syafi'iyah, menurut mazhab Syafi'iyah apa? Al-farik bainal musaqqal wal muhaddad ini tidak mempengaruhi di dalam hukum, Nah. Wal qiyasu lan utawi qiyas al khafi iku la yasmalu ora mengko apa qiyas khafi illa qiyas al adna angin ing qiyas adna. Wa makna hadan nau'aini lan utawi maknane iki macam loro indal Hanafiyah. Ing dalam munggu Hanafiyah iku yakhtalifu beda apa makna hadzal nau'aini anil makna sabiq saking makna kang dingin. Kalau menurut ulama Hanafiyah arti dari qiyas jali dan qiyas adna itu berbeda dengan arti yang disampaikan oleh Syafi'iyah tadi. Wa huwa utai makna hadzal nau'aini iku ma keterangan yati kang teko apa ma. Al-qiyasul jali utai qiyas jali wa ya qiyas jali wal qiyasul qiyas al-zahiru kang bertelo alladzi kang yatabadaru kang cepet ilaihi maring alladzi apa adzihnu ati wa tasbikulan yo cepet yang kang wa tasbikulan cepet utawa dingini ilaihi maring alladzi apa al-afhamu biro-biro paham bisa babi zuhuril lati kelawan sebab pertelani illat fihi ing dalam qiyas al-zahir. Nah, ini qiyas jali ini qiyas yang zahir, qiyas yang jelas, yang tampak, yang cepat terbesit di dalam hati. Bahkan tasbiqu ilaihil afham, bahkan pemahaman seseorang ini sudah mendahului qiyas. Artinya ya padha karo sing tak contohno mau, Kang. Seseorang itu sudah paham bahwa ketika takfif itu dilarang, maka dorob itu seharusnya juga dilarang. Ini pemahaman seperti ini sudah bisa dipahami tanpa harus menggunakan kias ya.
Yasbiku alal qiyas, tasbiku ilal qiyas. Jadi karena apa? Saking wadih, saking jelas sih, ndak usah dadak menggunakan metode kias secara detail, seseorang sudah bisa paham. Wal qiyasu adna kan qiyas adna, ini qiyas adna yang kedua. Wa ya qiyas adna iku al istihsanu. Istihsan, milang-milang bagus. Wa huwa utawi al istihsan wa huwa utawi qiyas adna iku al qiyasu qiyas alladzi kang khafiyat kang samar apa illatuhu illati alladzi kene kok samar li dikotiha krana lembute allazi dikotiha krana lembute ilat mas li dikotiha krana lembute ilat wabuk dihalan adu ilat atu anizini saking ati wa utai kias anna iku alwaqi kang tumibo fi muqabalatil qiyas jali ing dalem bandingi kias jali. Contone misaluhu utawi contone kias al adna iku al ijarah sabidatun bil istihsan menurut mereka. Al ijaratu utawi akad ijarah nyewa iku sabitatun kang tetep bil istihsani kelawan istihsan. Contoh bil istihsan ini. Wa muqtadul qiyasi lan utawi tuntutane qiyas. Wa muqtadul qiyasi hale utawi tuntutane qiyas iku ada mujawaziha. Ora wenangi ijarah. Kene li anna kana tamsutun ijarah iku akdun akad ala syai'in ing atase suci-suci. Makdumin kang ora ana ghairu maujudin kang yo ora ana indal akdi ing dalam nalikane akad. Apa itu? Wa huwa utawi syai' makdum iku al manfaatu manfaat allati kang tustaufa kang den amrih nuhoni kang den apa gunakake apa allati apa manfaat syai'an kelawan sithik fasai'an nuli sithik ma'amuruziz zamani sertane melakoni zaman. Nah, ini kan manfaat. Jadi kan seharusnya akad ijarah ini secara teori kan tidak boleh. Kenapa? Karena yang diakati di dalam akad ijarah adalah sesuatu yang tidak ada, sesuatu yang tidak wujud saat mahlul akdi. Kan sampean apa? Arab nyewa mobil. Nah, pada saat petung, pada saat nyewa, sampean kan Arab nyewa mobil untuk digunakan. Sampean kan belum bisa memanfaatkan atau manfaat itu belum ada di depan sampean, belum hadir di dalam majelis. Ya. Berarti ini kan akad ala syai'in ghaibin atau syai'in ghairi maujudin indal akdi. Ini kan seharusnya teorinya kan nggak sah sebagaimana di bab itu kan nggak sah. Bai'un alal bai'u ghaibin kan nggak sah. Bai'ul mabi' yang ghaib kan nggak sah. Nah, seperti itu. Seharusnya kan nggak sah. Akan tetapi akad ijarah ini dianggap baik untuk disahkan karena kebutuhan umat manusia terhadap akad ijarah, sehingga ada hadis yang memperkenankan akad ijarah. Wa kadzalika as-salam wal istisna. Wa kadzalika lan kaya mengkono ijarah as-salam utawi akad salam wal istisna lan akad istisna. Akad istisna tidak ada. Menurut Syafi'iyah enggak ada akad istisna. Kalau istisna ini khusus Hanafiyah. Istisna enggak ada di madhab kita. Akad istisna enggak ada. Akad istisna biasanya yang berlaku di dalam pitung antarane sampean karo tukang ya. Sampean misalkan ngokon gawekno lemari, kon gawekno apa jenenge kasur, bayang, kursi dan lain sebagainya, ini istisna. Akadnya istisna, itu namanya akad istisna, akad seperti itu. Kulun utai saben-saben suci minhuma saking salam lan istisna.
Karena istisna dan salam ini hampir sama, hampir mirip. Salam dan istisna ini hampir sama. Salam itu pemesanan, istisna itu juga mesen maksudnya. Tapi kalau istisna bedanya apa? Bedanya sampean tidak memberi apa? Ra'sul mal di awal. Dan apa namanya, alat dan bahan perkara yang sampean pesan itu semuanya dari tukangnya, dari tukang. Ini istisna. Kalau salam kan tidak, sampean memberi apa? Memberi ra'sul mal di depan pemesanan. Kulun utai saben suwiji min huma saking salam lan istisna iku sabitun kang tetep bil istihsani kelawan istihsan. Khilafan halin nulayani lil qiyasi maring qiyas awil qawaid utawa maring pira-pira qawaid al amati kang umum. Kene li anal aqdha karo temu setune akad iku wadun kang temu ko ala ma'dumin ing atase perkara kang ora ono. Wa bai'ul ma'dum utawi adol perkara kang ora ono iku batilun batil. Lakin ja'a tetapi teko apa asar usara binas kelawan nas ala jawazi salam ing atase wenang akad salam. Setelah itu yuk klek salam dioleh yuk istisna mestine oleh wagi salam den kiasati alihi ngatasi salam apa al istisna akad istisna. Ini menurut Hanafiyah ya, bukan menurut kita Syafi'iyah. Istisna tidak ada, kalau istilah Syafi'iyah enggak ada. Ad-dalil khamis al-istihsanullah.